محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد. قال خشكو برا البراهية هي يومش خدي تعالى أوى رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهل كسك حق السر ما هبي دم دعابو بك يا ربي تهم ياش أهل رحمة وحسب بك يا ربي تجيانك خوش ورزقك برفره في دنيا دا برزقه هم يا بك يا ربي تد قيامتي دا جي ما هم ياش أهل رحمة وحسب بك يا ربي تد قيامتي دا ملقل پیغمبري عليه الصلاة والسلام اتبحشت دا شاد وبختور بك یا ربی تو بناوید خواهید پیروز و مبارک خوشیاخا و امناهیاخا و راحتیاخا سر کردستان و همی ولاتت بسلمان بدارجه یا ربی تو مهمیاب که برایت ایک برایت ایمانه که هم دنیای دا و قیامت دا مفاجه ببی. گلی خشکو برا رب العالمین ات آیته که دا بومد بيجيتن بيجيت إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. خدي تعالى في آية بمبديار كت كو رب العالمين هندك هل بجاركت دس بيت كت اب آدم عليه السلام كو باب إنسانيته وباب بشريته كو ات, ات آدمي دا أمهمي إيمان دار وبإيمان بسلمان و فلا و جی و بوذی و هر کسی که اجدریت آدمی امهمی تیدا اتهین کم کرن. خدای تعالی بجت ولقد کرمنا بني آدم، يعني ما تكريم كر ما قدر ليجل. إن الله اصطفى آدم معناه آدم بذرية فخدي تعالى يتهل بجارتي وجبر هندي جي سحكي خدي تعالى تفضيل إنسان سرهمي مخلوقات الدي كره. وكي رب العالمين القرآن دا ديار كتن بوما كو همي مخلوقات كو توي وقتي دا إنس جن وملائكات سجدة بو آدمي برن كو سجدة تكريم وتعظيم قدر ورزقرتن اجبر هندي خدي تعالى. Diyar ke dewrê Ademî ser riyê erdî çi ye wextê Rebbil Alemîn bêjte melaîketa ve îz qale rabbuke lil melaîketî înnî caîlun fîl erdî xelîfe. Yanî ev însane ev zurriyet Adem bi zurriyet ve dê keme cêgir bo xwe id dinyayê de. Dê bo xwe keme cêgir id dinyayê de. Ji ber hindê Xwedê Teala emrê hemî melaîketa kir da diyar ket ku Adem Qedrê wî û rêza wî li dev Xwedê Teala gelek e, ji ber hindê Rebbil Alemin ji we îz qulna lil melaîketî uscudû li Adem fesecedû îlla îblîse eba westekbere we kane minel kafirîn. Xwedê Teala emrê melaîketa diket ku hemî sucdeya teqdîr û îhtîram û î'tîraf ku Adem ji hemiya rêz û qedr û qîmet Xwedê Teala li ser hemiya de yê danandî. Ji ber hindê gelê xişk de durriyeta Ademî bi hemiya ve ev ê bawer û bêbawer, ev ê îman ka bi çi newê hemî ji durriyeta Ademî kom bin û hemî Xwedê Teala dibêje tekrîm kirin ser çiya, ser rîbara, ser hemî newê mexlûqatê dîtir. Ev e êkî ji wan newa ku Xwedê Teala em ê hilbijartîn. Wek zurriyeta Ademî û em hemî tê de beşdar în. Ya duwê, Xwedê Teala piştî fesad ketiye di erdê de, Rebbilalemîn emrê behra û avê û esmana kir ku erd hemî bi xeriqî ti di wextê Nûhî de. Nûh bi çend keseka Xwedê Teala ewan îmandara xilas ketin. Ji ber hindê dibêjin Nûh babê duwê ye yê beşeriyetê. Ji ber hindê sehkê Xwedê Teala dibêje, Innallaha istafa Ademe we Nûhen. Nûh bi zurriyet ve jî mena wê Nûh bi kes û kar ve, Nûh bi ew kesê di îman înayn û li dîf çûy, dîf rêka heq çûy Xwedê Teala ew jî yê di hilbijartîn. Nûh eleyhisselam heke tu pey sehkeyê Xwedê Teala wextê babê duwê yê beşeriyetê xilas kirî, evî însanî duaye kir, evî pêxemberî duayekî ji Xwedê Teala kir ku Rebbilalemîn wî li cihekê pîroz û mubarek bîn te xwerê. Qale Rabbî enzilnî munzelen mubareken we ente xeyrul munzilîn. Tu ya Rabbî min li cihekê pîroz û mubarek ê bi dane. Gelî xişk û bira Xwedê Teala hindek erdê di pîroz û mubarek kirî. Ê ji wana wekî Xwedê Teala diyar kir Subhanellezî esra bi ebdihî minel mescidil heramî ilel mescidil eqsellezî barekna hewlehu. Yanî Mescid el Heram, Ke'be, ew inne ewwele beytin wudi'a linnâsi lellezî bi Bekke, Mekke, ewwil mal e, ewwil cih e, bo îbadeta Xwedê Teala tête danandî cihekê pîroz û mubarek e. Medîne, Medîna Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam çiku qebrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam yê tê de ew cih yê pîroz û mubarek e. Beytil Meqdis, Quds, Û Bîlad-i Şam heku dibêjin, Xir erdekê pîroz û mubarek e, Xwedê Teala bi nesa Quranê bo me diyar kir. Her wisa Nûh dua dike ji Xwedê Teala dibêjitîn, Rebbî enzilnî munzelen mubareken we ente xeyrul munzilîn. Ya Rebbî tu min li cihekê pîroz û mubarek bîne xwarê ku cihekê pîroz û mubarek bît ez û ew mirovê li gel min di wê rê de bijîn. Xwedê Teala çi dibêjîtin? Ihbit bi selamin ihbit bi selamin minna we berekatin aleyk we ala umemin mimmen me'ak. Yanî were xwarê û bereket dê ser hewa bît û ew umem û ummetê li dîf hewa de dihên. Xwedê Teala piştî hingê bo me beyan ket ka li kîrê dada û li kîrê hate xwarê. Ve qîle ya erdu ble'î ma'eki ve ya sema'u eqli'î ve gîdal ma' westewet alel cûdî ve qîle bu'den lil qewmil zalimîn. Xwedê Teala Diyar ketin ku ev gemiya Nûhî eleyhisselam, sefîna Nûhî eleyhisselam li kîrê dada? Westewet alel cûdî. Yanî di Kurdistanê de dada. Yanî Xwedê Teala dibêjîtin ew cih dua Xwedê Teala dua Nûhî qebîl kir li cihekê pîroz û mubarek îna xwarê, li wî cihî îna xwarê mena wê ew cihê bapîrê min û bapîrê te Ez û tu jê hatîn cihekê pîroz û mubarek e bi nesê Quranê Xwedê Teala bo me diyar ketin. Û Xwedê Teala dibêjte Nûh eleyhisselam dibêjtê ihbit bi selamîn minna bijîtin ku were li wê rê bi dade û bereket û selam yanî bi êmnahî û bereketa xwe dê ser te darêjin. Wa ala umemîn mimmen me'ek û ew ummetê li gel te. Evan xereka gelî xişk û bira heke tu bihê sehkê ye. Êk em hemî însan în, Xwedê Teala qedr û rêzê li me girtî. Piştî hingê wek ummet, wek millet Xwedê Teala qedr û rêzê li me girtî. Mena wê tivêt hindek taybetmendî hebîtin. Di vî xelkî de ev ê li vî cihî jîtin lewa ev taybetmendiye Xwedê Teala ya daye û ev berekete ya ser wan daraştiye. Piştî hingê Xwedê Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjît, Eşeddu nnasî belaen el-enbiya fes-salihûn fel-emthel fel-emthel. Hindî însan nêzîktir bît bo Xwedê Teala, Xwedê Teala jî bela û musîbeta pitirtir bi ser sera wan da an bi ser wan da întexarê. Sehkê Adem eley Pêxember eleyhîsselatu wesselam Xweştivîtirîn kes e bo Xwedê Teala û xatemê pêxembera ye kê hindî wî nexweşî dîtin. Û sehkê meselen nîke bîla di Şam çend nexweşî û musîbetê tê de yanî ne heke tu cihekê te yê pîroz û yê mubarek menayê tu bilekis divê tu şemiya pêtirtir bela û musîbeta bibînî. Sehke miletê me jî çend bela û musîbet dîtin, çend nexweşî dîtin, çend tengavî dîtin eve hemî nîşanê çi ye? Ku fi'len cihê bereketê ye û cihê başiyê ye û cihê qenciyê ye û ji ber hindê jî hindî bela û musîbet ser vî miletî de hatîne, her yê xwe ragirtî. Her yê xwe ragirtî çunku fi'len bereketa Xwedê Teala ya li wê rê wekî Xwedê Teala bo me diyar kir. Her hosa gelê xişk û bira yanî heta nîke jî yanî ev ê li Silopî û li wê rê jiyay li nêzîkî Cûdî yanî rîwayetê tarîxî dibêjin ew kesê li gel Nûh eleyhîsselam 80 kes bûn, hetanî ke ew gundê pirax wê menteqê ve dibênê heştiyan. Yanî ew menteqe ku ya diyar e di wî wextî de hetanî ke ew nav yê maye ser. Her hosa nû Îbrahîm eleyhîsselam yanî hindek rîwayeta wextê behsê Îbrahîm eleyhîsselam dikin dibêjin Îbrahîm Wextî havêtiye di agirî de êkê kurd mencenîq bû çêkir. Teben her çende çend rîwayet û ewêdiyê ser heke em bihêne ser esl û fesla eger evê mencenîq çêkirî kurd bîtin mena wê divêt Îbrahîm eleyhîsselam nav kurda de jiya bîtin. Heke meqûl nîne Nemrûd meznê hemî miletaşnî êkê xerîb bihête di nav wan de û ji hemiya guhê xwe bide te evê xerîb bi tenê û evê xerîb dê çawa çîte dîwana melikî. Mena wê yê nav miletê Kurda da bû lewa evê mencenîq çêkirî dibêjin Kurd e. Mena wê Îbrahîm eleyhîsselam nav miletê Kurd da bû û li wêrê Xwedê Teala yê firê kirî û ji ber hindê jî evê çûye Urfayê wê menteqê hindek cihê teng bi ciheke ew bît an cihekê dîtir bîtin yanî gelek axiftina ser hindê tarîxî yên ka ew ew nîne. Bes eger xûb hindê jî bîtin ku ew cih Yê babê pêxembera hemiya Îbrahîm eleyhîsselam tu pêyê eslê wî jî di hindek rîwayeta de diyar ket ku kurd e. Mena wê fi'len cihekê pîroz e. Her wisa heta di Quranê de jî gelê xişk û bira. Heta di Quranê de jî Xwedê Teala behsê me yê kirî. Mena wê ji ber hindê dibêjin ewî cihî taybetmendiyeka hey lawa Xwedê Teala taybetmendiyek jî ya daye. Îca ji ber hindê Xwedê Teala wextê di Quranê de Sûret El-Fetih de dibêjî Setud'ewne îlâ qewmin ulî be'sin şedîd tuqatilûnehum ew yuslimûn yanî li wê rê êkî dibêjîtin Ebdullahê kurê Umerî li me bû mêvan gotî me pisyar jê kir. Me gotî tefsîra vê ayetê ka çi tişt e? Gotî gotî tuqatilûne qewmen ni'aluhumuş-şe'r Gotî dê şerê miletekî ken, an dê bisulman bin an dê şerî li gel ken. Gotî pêlavêt ew dikene pê xwe haşayê mirovêt hazir û mala Xwedê Teala ku pêlavêt wan mîne. Hingê heke bab û bapîrêt me kalik û reşikê dikirine pêxt xwe ew hemî ew bûn. Yanî wesfêt wan heta ewê dî dibêjîtin, dibêjît humul qale humul barîzûn ey el ekrad dibêjîtin ew in ewê ser û çavêt wan mezin û ewê dît wan şiklê wan yanî diyar e dêmê wan ewî gotê eve ew in kurd in yanî hingê jî kurd hebûyne yanî sehkê mêjûya te wextê tu dibêjî ez kurd im çend dîr û kîr di mêjûyê de tu çî. Û însan hindî kîrtir biçîtir, menawê ew însan eslîtir e, menawê gelek tiştêk heyîn lewa Xwedê Teala ev kîratiye ya daye û ev qîmete ya daye û ev qedre ya daye. Vija ji ber hindê menawê Xwedê Teala tişt tişt me divê. Tişt tişt me divêt lewa Rebbil Alemîn ev sîfete dane me. Divêt me jî dîv van sîfata me jî tişt hebin. Vija ji ber hindê gelê xişk û bira heke em bihên sehkênê Xwedê Teala wextê ev qedre û ev qîmete bo te girt. Mane wê daxwazek ji ya ji te hey. Pêtiviyek ya te hey, divê tu wî tiştî jî beramberî wê hindê bikey. Vêca ji ber hindê gelê xişk û bira însan divêt êk xwe binyasîtin, heke te xwe niyasî ji wê rê ve tu dê zanî dê çi key. Daîmen însan heke xwe binyasît gelek tişta dê şerm ket ketin, dibêjî çi ku ez filan kes im, ji filan bile malê me. Yanî binemala wî îhtîmala sed sal e, 200 sal e xelk wî niyasîtin. Bes wek millet û wek netewe Xwedê Teala bi hezareha salan bo te tarîx ya danandî. Palwêrê tivê tu xwe li çend tişta birawestî û baz nedeyî li wan sinûra. Ji ber hindê gelê xişk û bira însan wextê xwe niyasîtin û dizanîtin ki ye fexrê êkê bidê bi xwe bet. Heta Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjît ena xeyru wuldî Ademe wela fexr. Bêjîtin keşiş min baştir nîne ji durriyeta Ademî û bê fexr. Û ez ewil êkim erdê jê dê şeq bîtin û dê jê derkevîtin wela fexr. Û ez ew im yanî Pêxember eleyhîsselatu weselam hindek tişta dibêjîtin yanî ne ku wek tiştekî em xwe ser xelkî pê mezin bikin eger Xwedê Teala bes heke qedrek bû te girt Rebbil Alemînî mena wê divê tu pitirtir şikurdar bî, pitirtir îbadet û taetî bikey, pitirtir xwe nêzîkî Xwedê xwe bi wî tiştî bikey. Ji ber hindê jî gelî xişk û bira em bihên sehkê bî yanî erê wextê ez dibêjim ez bisilman im mena wê ez hewiya xwe ya neteweyî deme rexekî mena wê heke ez bisilman im ez kurd nînim ev xwe îslam û kufur dijî êkin ne îslam û qewmiyet. Qewmiyet û şuiyet dijî êkin. Heke tu pêye ew ê diyê tu sehkê yê mustalahata da. Îslam û kufur dijî êkin. Heke îslam û qewmiyet Xwedê Teala di Qur'anê dibêjit ya eyyuhennasu inna xelaqnakum min zekerin we untha we cealnakum şuuben we qebaile litearafu inne ekremakum indallahi etqakum. Yani Xwedê Teala me dikirîne millet millet, eşîret eşîret, gund gund da ê ku du bin yasîn. Bes kîşke yê bi qedirtir de Xwedê Teala ne çi ku tu Kurdî tu yê bi qedirtirî, ne çi ku tu Erebî tu yê bi qedirtirî, ne çi ku tu Farisî tu yê bi qedirtirî. İnne ekremakum indallahi etqakum. Kîşkê bi teqwatir e, kîş pitirtir hed û hudûd û sinûrê Xwedê Teala diparêzît, kî pitirtir tiştê Xwedê Teala gotiye cih be cih tînît, ah ew bi qedirtir e li dev Xwedê Teala. Rebbil Alemîn roja qiyametê nabêjte te ka tu Kurd bûy, tu Ereb bûy, tu Faris bûy, tu Îngilîz bûy, tu Emerîkî bûy, dê bêjte te te sinûrê Xwedê Teala parastîne an ne, te helal kiriye û te xweş heramî daye paş an ne, dê wê pirsyarê ji me ke. Ji ber hindê inne ekremakum indallahi etqakum. Hindek tişta mirov xwe binyasî dikiye û ji kî ve hatiye, bes ne mena wê însan xwe ser xelkî de bibînîtin. Ji ber hindê gelê xişk û bira îslam wek îslam îtîrafê bi hindê diket û geleka tebîî ye. Ez bêjim ez Kurd im, ka birayê dîtir bêjît ez Ereb im, yê dî bêjît ez Turk im, yê dî bêjît ez Faris im. Çi îşkal têda nîne bes îşkal hingê çêdibît wextê ez teessubê dikim. Wextê ez bêjim ez im û kes dî nîne yê dîtir tivêt nebîtin. Ah ew li wêrê ya xelet e, li wêrê êş dest pê dike. Aha ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam roja ewilî de xwe di wextê wî de jî xelk hebû ew nesaxî hebû. Yanî Ews û Xezrec ya carekê muhacir û ensar çûne çûne avê. Du biçîk çûne wêrê îna evî gotê ez ez xelkê filan eşîretê me yê dî gotê ez xelkê filan eşîretê me her yekê gazî kire mirovê xwe. Îna dabî te şerekê mezin îna Pêxember eleyhîsselatu wesselam derket. Gotê ew ew bi de'wel cahiliyeti we ena beyne zahraneykum. Gotê erê hîndê dest pê careka dî il dîf adat û teqalîdê cahiliyetê ev tiştê berî İslamê hatî û hêşta ez ê saxit mabeyna we de De'uha fe inneha netine û di riwayetekê de fe inneha muntine tiştekê pîs e milletê xirekê dê xotin û heqîqet heke em bihên wek millet û sehkê taybetî di vê heyvê de çend xweşî me dîtîne û çend nexweşî me dîtîne. Ew nexweşiyê me dîtin xir egera wan çi bû ne egera wê ev qewmiyeta ya ya pîs û ya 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 genî ye eva eva em em xarîn û em sotîn yanî Saddamî bi çi nav em hemî ew kîmyawî bi me da kir, ew enfal bi ser me da înandine xarê sebeb çi bû? Ne sebeb ew qewmiyet bû ew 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 pêt axift ku qewmiya erebî ye û qewmiya erebî tivê serhemiyê ya bîtin û kesekê dî nebîtin. Faris wextê bi ser Kurda da hatîn û û ew zulm bi ser Kurd Tirka wextê ew zulm bi ser Kurda li wî rexî înandiyê kir sebeb çi ye? Ne sebeb ew e qewmiyeta pîs ew e wextê tu xwe dibînî ji xelkî xirekê baştir û xelkê dîtir xir divêt xizmetkarê te bît û di bin te da bît ji ber hindê Xwedê Teala ev nexweşiye da xireka. Ev musîbete eva hatiye serê me xel ne sebebê hindê ye çuku ev hizr û bîrêt xelet vica ji ber hindê gelê xwe ji îslamê muhareba van hizr û bîrêt xeletê dikirî. Wextê tu dibêjî ez im û kes dî ne. Ne tu vê bê ez im û tu yî û em hemî ne. Û qedr û rêzgirtin li dev Xwedê Teala jî dîv mustewayê îmanê. Piştî hingê jî gelê xişk me gotî em miletekî me mêjûya xwe zanî em kî ne. Vêca Xwedê Teala dê bala musîbeta jî dete me. Dê nexweşiya jî dete me. Erê em dê xwe serragirîn an ne? Dê mînîne ser rêka rast an ne? Çawa Xwedê Teala bala musîbet da pêxembera? Çawa Xwedê Teala bala musîbet da pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam? Û hindî mirovekê qenc û salih û çak hatî Xwedê Teala her bala musîbetê dayne. Dê bo min û te jî hebîn. Wek milet jî dê bo me hebin. Dê xwe li ber girîn û ragirîn an ne, dê şukurdarbîn an ne. Ca ji ber hindê gelê xişk û bira di vê heyvê de gelek xweşiyê di bo me çêbûn, serheldana di vê heyvê de çêbûn, gelek tiştê di pîrozê di vê heyvê de çêbûn ku xelk yê azadiya dîtî û xweşiya dîtî û gelek nexweşî jî me yê dîtîn di vê heyvê de, karesat me yê dîtîn, Helebçe li bîra me neçîtin, ev tişte xir li bîra me neçin. Bes ewan xireka divêt we lê bikeyn, Bizanîn dersekê bo xwe jê wergirîn, xwe baştir lê bikeyn, xwe çaktir lê bikeyn, nêzîktir lê peyn bo Xwedê Teala da Xwedê Teala bo me xirekê bi xêr binvêsîn û da baştir lê peyn û berev baştir ve biçîn. Ji ji ber hindê gelê xişk û bira gelek geleka fere em mifayê bo xwe ji mêjûya xwe bibeyn. Û da em bizanîn wek îslam jî yanî bilekis eybdar ketin ew kesê şermê ji neseba xwe dibetin ka ji kî ye û ji kî ji binemalê yan ji kî ji Eşîretê ye an çi qewm e, Xwedê Teala negotiye te wî tiştî ji bîr ke. Pêxem ewê dî Umer ibn el-Xettab dibêjte Suheyb el-Rûmî, dibêjte eyyema reculin ente lewla thelâthu xisal. Dibêjte ya Suheyb tu gelek xwîş zelam î bes sê eybê li te. Gotî çi ne ew her sê eybêt min? Gotî êkî ji wan a, Tekenneyte we leyse leke weled. Gotî te def ereb ev edetê hey meselen bijnê babê filan kesî. Îcar digote Suheyb Rûmî, digote Eba Yehya. Gote tu dibêjî xwe Eba Yehya, babê Yehyay û te çi kur nînin navê wan Yehya, te kur nînin. Gotî ê ya duwê, gotî intesebte ilel erebî we leste minhum. Gotî tu dibêjî ez ereb im û tu ne ereb î. Yanî sehkê bisilmanetî sehketê eyb e bo te heke tu ji miletekî bî tiştî bi şerm xwe bibînî tu ji wa mileta bî. Nitêt bilekis fexrê bi xwe bibe ku Xwedî Teala tu ji kîşkî dayî Xwedî Teala ez ê dayî. Mena wê Xwedî Teala heşmil ket lewa ez ê ji van ev miletê yê dayî û ji vî miletî yê dayî. Heke Xwedî Teala hejê nekiriba nedida û nedikire zurriyeta Ademî da kete tiştekê dîtir. Îca û gotê ya sê gotê inneke sirfun fi't-ta'am. Vêca têtin bêjîtin kunyetî, bêjît kunya min ku Eba Yehya, Pêxemberî eleyhîsselam ev nave dana ser min. Na ew navê pêxemberî bo min danay, bo min xweştir e ji navê deybavêt min it bo min danay. Gotî, Sirfun fi't-ta'am, gotî min ê gulê bûyî pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjîtin xeyrukum men et'ame't-ta'am. Baştirîn kes nav hewe de ew e, ew ê xwarinê iddetin. Gotî, Emma wiya nesebê ku tu dibêjî min, intesebte ilel-erebi we leste minhum, gotî ez yê biçîk bûm. Yê fam bes min fam kir. Yanî ne wesa yê biçîk bûm min çi ji xwe nezanî. Gotî ez yê biçîk bûm wextê Rûm ser me de hatî. Gotî ez eşîretekê me En-Nimr ibn Qasid li Mîsilê ciyanê di wî wextî de. Gotî ez xelkê wê eşîretê bûm. Rûm bi ser me de hat û ez wek îxsîr birim û ebid birim. Piştî hingê ez firotime hindekê dîtir heta ez hatime Mekkehê. Gotî ez eslê xwe zanim ez xelkê wêrê me û kîş eşîretê me lewa ez dibêjim ez xelkê wêrê me. Yanî meqseda min ji vê hedîsê xir ew e, yanî xwe li dev sehaba jî, xwe li dev pêxemberî eleyhîsselatu wesselam wek bisilman eyb e însan ji esl û feslê xwe birevî. Bilakis tu vê fexrê bi xwe bibey ew esl û feslê Xwedê Teala bo te danandî, çunku Xwedê Teala tu yê kiriye ayetek. Yanî çawa ayeteke erd û esman, çawa şev û roj ayeteke, îxtîlafu elwanîkum we elsînetîkum ayeteke ji ayetên Xwedê Teala. Mena wê Xwedê Teala bi qedr û qîmet disehkete me, ji ber hindî gelî xişk û bira geleka fere em jî bi wê şêweyî sehkînê. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira ev zulma ser însanî de hatî nebîte sebeb em jî bîne zalim. Em jî eger Xwedê Teala desthelatek da me em em jî ew ê dî bikeyn. Bilekis em wekî pêxemberê xwe bîn eleyhîsselatu wesselam. Wextê pêxember desthelat hebû û çû êt Mekkehê de. Wextê gotiye êt Mekkehê de gotê xelkê Mekkehê xir kom kir. Gotî hîn çi hizir kin ez dê 40 hewe kem. Gotê Kerîmun webnu kiram, gotê tu însanekî merdane yî û bav û bapîrên te jî merdane bûn. Gotê Îzhebu fe entum tuluqa, gotê herin hîn ê tu azad in. Ah gelê xişk û bira, exlaq û rewiştê me wek milet jî û wek ayîn jî ev heye. Yanî hemî gava were sehkê evî miletî, hemî gava bi vî singê berfireh, Yanî here sehkê dê kabrayek îhtîmal e du sê yeka jî ji mala wî ku jî dê çi xwe havêye di mala wî de kabra keleka adî ye li def wî çawa fireka avê vedixwe wesa dê te efî ket me'el ilm ezîztirîn kes li ber dilê wî jî tê dikuştîn bes li gel hindê hind merdane ne hind id xêrxwaz in hind id aştîxwaz in ji ber hindê gelî xişk û bira însan cihê hindê mirov fexrê bi xwe bibetin ku xelkê vî miletî ye belku ne bes em fexrê bi xwe dibin. Tu were sehkê, ew xelkê hatiye di nav me de jiyayê, di welatê me de jiyayê. Yanî nîke were sehkê, gelekê di nav me de, îhtîmala piştî vê xutbê rabine min, Ebbasiyê di nav me de, Seyîdê di nav me de, çend kesekê dî yê di nav me de, hemî heke tu bihê eslê di xwe ji kîrê hatîne wê hatîne di nav Kurda de jiyan. Heke nîke bêjî êkî eslê te ereb e, îhtîmala şerê me biketin. Ha bes ha çi ye? Boçî wê fexrê bi xwe dibetin? Çiku miletekê aştîxwaz e, miletekê Heş mirovayîniyê diketin, ew ê tête di nav de hez ketin ji wî miletî bî. Û ew ê ji nav me de derketî çûye ji derve, here sehkê. Here sehke Filistînê, here sehke Urdinê, here sehke Sûdanê, here her welatekê bisilman here sehkê Kurd di nav de, heta nîke leqebê xwe nebedilkî. Leqebê xwe ne ezmanî nizanî, dê li gel ba xwe ve dibêjte te wellahî eslê min ez Kurd im, bes ezman û tişt nemaye. Boçî çûkû hêşta fexrê bi xwe dibetin ji wî miletê ew jê hatî. Ca ji ber hindê gelê xişk û bira em wek milet û li vî welatê jî geleka fere xwe biparêzin û navê xwe bihêlîn bo eyalê xwe û bo neviyêd xwe û bo ewê dîv me da tên hemî fexrê ew tiştê min û te serferazî pê birî ew mêjûya min û te hey divêt bo eyalê xwe jî bihêlîn bo neviyêd xwe jî bihêlîn da em bo wana bihêlîn divêt em tiştekî bikîn. Em hemî destê xwe bikeyne li gelêk, em hemî harîkarêt êk bîn, em hemî dilsoz bîn li gel êkûdû û bo êkûdû bisojîn, dabşên evê dîv xwe da jî ser vê rêkê biparêzê. Ji ber hindê jî gelê xwişk û bira sehkê miletê me hindê heş yê dîndar e û yê bi ayîn e û heş dînê xwe diketin û dîndariya xwe diketin û ayînê xwe diketin, sehkê şoreşêt miletê me jî xir kê pê rabûye. Ne hemî şêx û mela û qazî bûyne. Kî kî dî bûyne. Edeb û ezman yê yê vî miletî evê hatiye parastin kê parastiye? Here sehkê şairêk me hemî ne hemî şêx û feqe û mela bûn. Ji Melê Cizîrî here, ji Ehmedê Xanî here, ji Feqê Teyran here û hemiya tu here sehkê ne hemî ew bûn. Mêjûya te kê parastiye? Yanî her ev ayîne bû. Egerek bû û sebebek bû ku şoreşek dijî dijmina wextê êkî zulm li me dikir û û û ezmanê me û û û keltûrê me her evî dîniyê bû me parastî şêx û mela û û û alimêt me yê bû me parastî. Ji ber hindê gelî xişk û bira tuvêt me fexir hebîtin em ev ayîne me hebîtin û ev dîne me hebîtin. Xwedê Teala bi vê rêzê sehkete me tuvêt em jî xwe bînne wî estî. Divêt em jî xwe bînne wê wê rêzê ewa Xwedê Teala bo me girtî kêmtir nebî. Xwedê Teala wextê qîmetekê dide te însan divêt însan xwe bilind kete wê qîmetê xwe Rebbil Alemîn bi çavekê mezin seh kete me wek misilman, wek milet, wek cih û erd ji ber hindê divêt em jî li dîf wî cihî û li dîf wî erdî qedr û rêzê li xwe bigrîn. Ji ber hindê gelî xişk û bira dijmin her Muhaweleya kirî me û ayînê me jêk veketin. Û ji ber hindê jî ew cînosayd hemî navê wê kire Enfal. Û hemî ew tiştê tu bi serê me tîna bi navê sehaba bi serê me tîna. Bes heke tu bihî sehkê egera wê çi bû da me û ayînê me jêk veket. Em tivêt wê derfetê nedeyne kesekê me û ayînê me jêk veket. Wek milet. Wek Kurd û wek Bisilmanetî tişteke ya di xwîna me de em neşên jêk vebî. Vêca divêt em micalî nedeyn û derfetê nedeyn kes vê bîr û baweriyê ji dilê me bîn te der ber ku pitirtir ser musir bîn ew îmanê dilê me de bîkin û ew Boçûnêt me hevî ê di nav me de bin da pitirtir xwe bi rêka Xwedê Teala ve bigirîn û piştî min gotî wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin teessub ku ez bêjim ez kurd im ez ji xelkî baştir im ez ereb im ez ji xelkî baştir im. Pêxember aleyhisselam dibêje de'ûha fe inneha netine ew tiştekê pîs e. Mirovî sojît û rexûdûrên xwe jî sojîtin. Em êkê ji wan ayne ew ê bi egerê di vê hatîne kewandin û me nexweşî pê dîtîne. Divêt em nehêlîn bi kevîte di nav me de careka dî me jî bi sojîtin û xeyrî me jî bi sojîtin. Ji ber hindî gelî xişk û bira bîrhatineke di vê heyvê de di xweş û nexweş me yê teyn, hêviya me ji Xwedê Teala ew bîrhatinê di xweş pitirtir lê biketin û bereketê bi êxtê û ew bîrhatinê di nexweş Rebbil Alemîn bi rehmê bi miriyê di me bibetin evê di pêçûn û bo me bîte deris ku em çi carê dî nehêlîn çi dijmin wel me biketin careka dî em kevîne di wan tengaviya de. Her wisa gelê xişk û bira inşallah di di vê babetî de her wisa me di vê mizgeftê de inşallah airconditionek ya atil bûye vê rexê jinka vêca ji newê ve havîne û nêzîkî remezanê ye vêca inşallah divê bedil keyn hindî me muselihînane pêş ku bişên çêkeyn çi ewê dî çênabîtin divêt illa ewî unitê hemiyê pête gorîn teqrîben nêzîkî 21 hezarek Dê lê çin. Vêca înşallah Xwedê Teala xêra hemiya binvêsîtin û miletekê înşallah wekî me gotî yê hatiye niyasînî bi merdaniyê û yê merd e jî û şa eke ew merdanî neba ev mizgefte li vêrê nediba, ev qibristane li vêrê ne ev gelek tişt û karê me kirîn pêk ve li vêrê nediban. Bes we diyar e em destekîn elhemdulillah we diyar e em harîkarê di êkîn. Û me beşdariyê di xêre û qenciyê de kirî lewa Xwedê Teala ev bereketê ji yayê xistiyê, hîviya me ji Xwedê Teala ew e Xwedê Teala berê me hemiyet dete qenciyê û başiyê. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfirûh innehu huwel gafûrur rehîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجمع شملنا واجبر كسرنا وآمن روعنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا مستعان حرم بمنك ولطفك وكرمك هذه الوجوه ووجوه آبائهم وأمهاتهم عن النيران اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.